Test หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ทิน แล้วเวลาออกอากาศ จะแบบเนี้ยทุ้มๆ จริงๆ มันต้องมี side fill อันนะ ผู้ทรงคุณเลิศประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใดใด พระผู้ยิ่งใหญ่จะได้อุบัติขึ้นมา โลกที่มืดบอด มัวหม่นในม่านมายา ด้วยแสงปัญญา ส่องโลกให้หายมืดมน ท่ามกลางป่าใหญ่ ใต้ร่มสาละวันนั้น เป็นวันสำคัญ ลือลั่นไปทั่วสากล เป็นวันที่โลกจะได้คลายทุกข์กังวล ผู้เป็นจอมคน ได้ทรงอุบัติขึ้นแล้ว วิสาขบูชา วันฟ้ารุ่งเรืองอำไพ แสงส่องใจ ผ่องใสเหมือนดังดวงแก้ว เป็นวันประสูติ บุรุษผู้ทรงเพลิดแพรว สะกล่าวพราวแพรว แวววับประดับโลกา หอมกลิ่นบุพามาลัย เทสเสียงฮะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ เสียงที่ได้ยินตรงนี้ก็อยู่ในอุโบสถวัดฝายหินนะฮะ ก็เป็นประจำทุกๆครั้งไป วันนี้เป็นวันศีลใหญ่อุโบสถนะฮะ เนื่องจากเป็นวันวิสาขาปูรณะ มีบูชา น้องเณร น้องเณรแจกโยมฮะ จ้ะ ฮะ ก็วันนี้มีสองงานเนาะ หลังจากที่ได้มีการฟังธรรมนะฮะ สวดมนต์ทำวัตรเย็น แล้วก็อโหสิกรรมนะ เรียกว่าสวดรับดาวพฤหัสย้ายเนาะ เรียกว่าดาวพฤหัสนะครู ก็เปรียบเสมือนปัญญาประทีป แล้วก็ทรัพย์สินเพิ่มพูนนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้หลวงพี่ตะวันท่านจะเป็นผู้นำนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นพิธีอโหสิกรรม หลังจากอโหสิกรรมเสร็จปุ๊บก็จะเวียนเทียนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะต่อด้วยงานอวมงคลพอดี เป็นเหตุสุดวิสัยที่มีคณะศรัทธาบ้านฝายหินนั้นนะฮะ ก็เรียกว่าถึงแก่มรณะการ อย่างฉับพลันเนาะ ก็มีความจำเป็นที่วันนี้ต้องต่อเนื่องกันไปเลยนะ ดังนั้นก็จะมีสองพิธีด้วยกันในวันนี้ เดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้เป็นการเทสเสียงเนาะนะครับ เพราะว่าจะเป็นการออกอากาศทางสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เหตุเนื่องจากว่าพิธีอโหสิกรรมนี้ทำมาสืบเนื่องตลอดระยะเวลา 20 ปีนะฮะ โดยพระอาจารย์ภาสกร ภูริวัฒโนนะฮะ ก็จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นบทที่พระอาจารย์นพพร อธิจวังโสนั้นเป็นผู้เริ่มต้นนะฮะ และหลังจากนั้นท่านอาจารย์แม่ชีพิงเดือนนะฮะ แล้วก็พระอาจารย์ภาสกรนั้นนะฮะ ก็ได้นำมาแล้วก็ขัดเกลา แล้วก็เพิ่มเติมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะ ก็เป็นบทอโหสิกรรมจนถึงปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ใช้กันมาตลอด ก็ไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อนะ ทุกๆ 15 ค่ำของเดือนนะ ก็จะเป็นการให้อโหสิกรรม แต่ว่าเป็นการแบบออนไลน์ แต่วันนี้ก็เรียกว่าต้องใช้กำลังวันตามพระบรมพุทธานุญาตนะฮะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ การอโหสิกรรมนะครับ ไม่ใช่เป็นการตัดกรรมนะฮะ ไอ้ตัดกรรมอะมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว ปฏิบัติมั่นคง อัตมีพระองค์ ดับขันธ์สลาย ขอเชิญทุกท่าน เวียนเทียนนมัสการ น้อมก้มกราบกราน พระปฏิมาด้วยตั้งใจกาย ทำบุญตักบาตร ชำระใจให้สบาย ฟังธรรมผ่อนคลาย ทำลายทุกข์สุขร่มเย็น วิสาขบูชาคือวันพระพุทธ อาสาฬหะพิสุทธิ์ คือวันพระสงฆ์ มาฆบูชา นำพาปฏิบัติมั่นคง อัตมีพระองค์ ดับขันธ์สลาย ขอเชิญทุกท่าน เวียนเทียนนมัสการ น้อมก้มกราบกราน พระปฏิมาด้วยตั้งใจกาย ทำบุญตักบาตร ชำระใจให้สบาย ฟังธรรมผ่อนคลาย ทำลายทุกข์สุขร่มเย็น ประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใดใด พระผู้ยิ่งใหญ่จะได้อุบัติขึ้นมา โลกที่มืดบอด มัวหม่นในม่านมายา ด้วยแสงปัญญา ส่องโลกให้หายมืดมน ท่ามกลางป่าใหญ่ ใต้ร่มสาละวันนั้น เป็นวันสำคัญ ลือลั่นไปทั่วสากล เป็นวันที่โลกจะได้คลายทุกข์กังวล ผู้เป็นจอมคน ได้ทรงอุบัติขึ้นแล้ว วิสาขบูชา วันฟ้ารุ่งเรืองอำไพ แสงธรรมส่องใจ ผ่องใสเหมือนดังดวงแก้ว เป็นวันประสูติ บุรุษผู้ทรงเพลิดแพรว สะเกล้าพราวแพรว แวววับประดับโลกา หอมกลิ่นบุปผา มาลัยโชยมาตามลม หมู่มหาพรหม ประนมนบน้อมบูชา โลกได้แจ่มใส ส่องไปถึงหมู่เทวา จันทร์เพ็ญเด่นฟ้า ส่องมาบูชาพระพุทธองค์ วิสาขบูชา วันฟ้ารุ่งเรืองอำไพ แสงธรรมส่องใจ ผ่องใสเหมือนดังดวงแก้ว เป็นวันประสูติ บุรุษผู้ทรงเพลิดแพรว สะเกล้าพราวแพรว แวววับประดับโลกา เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นวันศีลใหญ่นะครับ มาลัยโชยมาตามลม ปลงอาบัติซึ่งกันและกันนะครับ มหาพรหม ประนมนบน้อมบูชา โลกได้แจ่มใส ส่องไปถึงหมู่เทวา จันทร์เพ็ญเด่นฟ้า ส่องมาบูชาพระพุทธองค์ โลกได้แจ่มใส ส่องไปถึงหมู่เทวา จันทร์เพ็ญเด่นฟ้า ส่องมาบูชาพระพุทธองค์ วิสาขบูชา วันรวมศรัทธาชาวโลก ทำเลยนะ ทำเลยนะ เริ่มเลยนะ สวดเลย ลองกันเลย เริ่มแล้วบอกนะครับ แล้วก็สวดธรรมจักรเนาะ แล้วก็อโหสิกรรม เดี๋ยว พอดีเขียนชื่อยัง ท่านใดที่ยังไม่ได้เขียนชื่อในอุโบสถ เดี๋ยวเขียนตรงนี้นะฮะ พอดี เดี๋ยวจะเอาเข้าใต้ฐานพระนะครับ ได้เขียนไหม เขียนต่อไปเลยฮะ ได้ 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 เขียนชื่อข้างล่างได้เลยครับ ตอนเขียนชื่อได้เลยครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง มา เมื่อกี้กระเป๋าสตางค์ใครมา จะเอามา มา Test test ได้ยินนะ ข้างใน ครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ขอโมทนาบุญกับคณะศรัทธาทุกๆท่าน ตอนนี้อยู่ในอุโบสถวัดฝายหินครับ อันเนื่องมาจากว่าวันนี้ค่อนข้างจะพิเศษ เนื่องจากว่าเป็นวันวิสาขบูรณะมีบูชา 1 ปีมีแค่สามครับ ที่จะต้องทำพิธีอโหสิกรรมนะฮะ ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า ณ วันนี้นะฮะ ท่านก็บอกว่าให้มาทำที่อุโบสถนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นพลังวันขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ทั้งหมดทั้งวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะเป็นการทำวัตรเย็นนะฮะ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีอโหสิกรรมนะครับ แล้วก็เวียนเทียนกันนะฮะ วันนี้มีดาวพฤหัสเข้าเนาะ ธรรมะกับสวดธรรมจักร Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganākaraṇañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Hondavarahantavarātādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ sādhu pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Yaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ ca karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ vedi lokavasena seyyo, yo yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo lokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammena. Jinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍhāsane dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ cakkaroma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ Buddhaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanappaṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanapaṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissa adinnādānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verī ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa ratanattayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vihomhi tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā Idaṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā Jnānā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na visuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ kālaṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu sampippi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍañño. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño teva maṃ ahosīti. ครับ สวดพระคาถาเงินล้าน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āgare nibbantaṃ mūḷho niyaṃ yena saṃvihitā lokā tassa paññā namāmihaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbantaṃ mūḷho niyaṃ yena saṃvihitā lokā tassa paññā namāmihaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbantaṃ mūḷho niyaṃ yena saṃvihitā lokā tassa paññā namāmihaṃ. Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampati icchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Virādāyo virāgonāyaṃ virāhiṃsā virādāsī virādāsā virāitthiyo. Buddhassa mānī māma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Virādāyo virāgonāyaṃ virāhiṃsā virādāsī virādāsā virāitthiyo. Buddhassa mānī māma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahālābho mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Virādāyo virāgonāyaṃ virāhiṃsā virādāsī virādāsā virāitthiyo. Buddhassa mānī māma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Virādāyo virāgonāyaṃ virāhiṃsā virādāsī virādāsā virāitthiyo. Buddhassa mānī māma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī māma buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง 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 พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī māma buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena devatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของพิธีอโหสิกรรมนะฮะ ก็เมื่อกี้ท่านสวดนะฮะ หลวงพ่อแดงท่านสวดรับดาวพฤหัสให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ลำดับต่อ โอ้โห ทะลุไปข้างนอกนะฮะ ขออภัยด้วย เป็นช่วงของอโหสิกรรมนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้นะฮะ ก็ยาวไปเลย พอดีเดี๋ยวจะมีพระอาจารย์นะครับ สี่รูปที่จะต้องไปสวดงานอวมงคลนะ ก็ขอนิมนต์ครับนะฮะ ท่าน เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้บ้างเด้อ ครับ เดี๋ยวขอ คือต้องบอกว่าในส่วนของอโหสิกรรมนี้นะฮะ ค่อนข้างจะสำคัญในส่วนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงเนาะนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการที่จะ เขาเรียก ที่กำลังคิดกันอยู่ในเรื่องของการตัดกรรม อันนี้ไม่ใช่การตัดกรรมนะครับ กรรมมันตัดไม่ได้ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผล ณ ตรงนั้น เพียงแค่เราแค่บรรเทาด้วยอาการของกรรมดีนั่นเอง ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ เพราะว่าจะมีการบันทึกแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ตอนนี้พร้อมกับผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ ขออนุญาต ในการนี้ก็จะเป็นส่วนของผมโดยเฉพาะ ขออนุญาตเลยนะฮะ ก็ลำดับต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā āgū. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā āgū. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu. ต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นนะฮะ ร่วมสมาทานศีลแปดนะครับ นะ เพราะว่ามันจะง่ายในการขออโหสิกรรมเนาะ ถ้ายังไงขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวให้ท่านระลึกตาม แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของศีลแปดนั้นให้ท่าน ว่าตามเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ว่าตามนะฮะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ต่อไปเป็นข้อศีลจะเว้นวรรคให้นะครับ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naccagītavāditavisūkadassanā mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ต่อไปนะฮะ ก็ขอให้เป็นส่วนของการให้เจริญกรรมฐานนิดนึงเนาะ นะฮะ เพื่อให้เราได้นั่งสมาธิทำจิตให้ว่างนะฮะ เพื่อที่อีกสักครู่หนึ่งก็จะเข้าสู่บทอโหสิกรรมนะฮะ Imāhaṃ bhagavā attabhāvaṃ tumhākaṃ paricajjāmi. ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกาย ถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบๆกันมา ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน ทั้ง 40 ทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า ขอพระกรรมฐานทั้ง 40 ทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมาบังเกิดปรากฏ ในกายทวาร ในวจีทวาร ในมโนทวาร ของข้าพระพุทธเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต สามารถกำหนดจิต รู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุ ผล อดีต อนาคต และปัจจุบัน ได้ทุกขณะจิต ที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้ว ขอให้เห็นภาพนั้น ได้ชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุใดที่จะพึงบังเกิดปรากฏแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ ในเหตุนั้น ได้โดยไม่ต้องกำหนดจิต แม้แต่ประการใด ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอทุกท่านนั่งสมาธินะครับ นะฮะ โดยการที่นั่งในท่าที่สบายๆ ที่สุดนะฮะ มือของเรานั้นจะประสานก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่หน้าตักก็ได้นะฮะ แล้วก็หลับตาลงพร้อมกับสูดหายใจลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจยาวๆ นะฮะ ถ้าสูดหายใจก็ใครถนัดเข้าพุทก็เข้าพุท หายใจออกก็โทนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นการที่จะให้ท่านนั่งสมาธิ และในช่วงนี้ในผู้ชมทางบ้านก็ได้รับฟังและทำอโหสิกรรมอยู่ ขออนุญาตนะฮะ ขอเป็นตัวแทนนะฮะ ในการที่บรรยายในส่วนของกรรมฐาน ณ ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของกรรมฐานนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ท่านได้กำหนดเอาไว้ จุดในการเจริญสมาธิกรรมฐานมีด้วยกันทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน จุดแรกนั้น หลักตามความเป็นจริงก็คือลมหายใจ ก็คือตรงจมูก เมื่อเวลาสูดลมหายใจเข้า และผ่อนลมหายใจออก สมาธิจะอยู่ที่ปลายจมูก หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าก็รู้ นั่นคือในส่วนของสมาธิที่หลายๆ ท่านนั้นเริ่มที่จะฝึก เมื่อฝึกแล้ว กายใจนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน คราวนี้สูดลมหายใจเข้าก็วางไว้ที่หัวใจ สูดลมหายใจออกก็วางไว้ที่หัวใจ ดังนั้นเมื่อสูดลมหายใจเข้า สูดลมหายใจออก สมาธิก็จะอยู่ที่กลางหน้าอก นั่นก็คือตรงหัวใจ ให้ระลึกรู้อยู่เสมอๆ ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆ รูป ท่านก็ปฏิบัติเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อ พระอาจารย์เปลี่ยน หรือแม้แต่หลวงปู่มั่นเอง ท่านก็ให้วางเอาไว้ตรงหัวใจ ในลำดับต่อมา ผู้ที่มีสมาธิลุ่มลึกนั้น ลมหายใจในการกำหนด ท่านก็จะหายใจเข้า วางไว้ตรงสะดือ ลมหายใจออกก็วางไว้ที่สะดือ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้น เมื่อหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ สมาธินั้นก็จะอยู่ตรงที่สะดือนั่นเอง แต่เมื่อทั้งหมดทั้งมวลนั้น เมื่อเรารู้แล้ว กำหนดแล้ว เราสามารถที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ สูดหายใจเข้าลึกๆ คราวนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ตัวสมาธิจะวางไว้ที่ท้องน้อย นั่นก็คือลึกลงไปกว่าสะดือประมาณ 1 ฝ่ามือ นั่นก็คือสิ่งที่พ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่า คนที่จะเข้าสู่ในห้วงของอุปจารสมาธิได้ วางไว้ด้วยความว่างทั้งหมดทั้งมวลนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ให้วางเข้าไปในส่วนลึก ยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถ้าจะมีบุคคลพิเศษบางจำพวก เมื่อหายใจเข้าแล้ว หายใจออกแล้ว หายใจเข้าแล้ว หายใจออกแล้ว จิตนั้นไปอยู่ระหว่างหน้าผาก ก็คือระหว่างคิ้ว เขาเรียกเป็นจักระตาที่สาม บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลพิเศษ แต่เราๆ ท่านๆ ก็สามารถฝึกกันได้ เพราะฉะนั้นการเปิดตาที่สามนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องให้ใครเปิด เราสามารถเปิดเองได้ด้วยสมาธิ นั่นก็คือเปิดด้วยปัญญานั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนั้น หลักการในการเจริญกรรมฐานทั้งห้าจุดนั้น ได้บ่งบอกเอาไว้ในคัมภีร์ของพระอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวง แม้กระทั่งสมเด็จพระสังฆราชสุข ไก่เถื่อนนั้น ท่านก็ได้กำหนดจิตทั้งหมดทั้งมวลเอาไว้ ให้เราๆ นั้นได้คงฝึกกันต่อเนื่องนั่นเอง เอาละฮะ เมื่อเสร็จแล้วก็ค่อยๆ คคลายสมาธิ ขยับแข้งขยับขา ขยับเนื้อขยับตัวนะ ก่อนที่เราจะค่อยๆ เปิดเปลือกตา ก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ก็ให้เข้าไปในส่วนตรงนี้นั่นเองเนาะ เอาละฮะ ก็ค่อยๆ ถอนสมาธิ ในลำดับต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นเข้าสู่ในโหมดของอโหสิกรรมทันทีนะฮะ เพื่อที่ไม่ให้เสียเวลานะครับ ในลำดับต่อไปนะฮะ จะยาวนิดนึง ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เราสมาทานศีลแปดไปแล้ว ศีลแปดตรงนี้เป็นสิทธิ์ของเรา เป็นศีลของเรา แต่เดี๋ยวหลังจากที่จบพิธีอโหสิกรรมนั้นก็จะให้ลาศีลแปดเป็นศีลห้า แต่ในช่วงระหว่างที่ทำอโหสิกรรมนั้นเอง จะมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ภัสกรได้เขียนเอาไว้ ให้เราๆ นั้นได้สมาทานศีลห้า ศีลห้าตรงนี้นี่เองนั้น เปรียบเสมือนว่าเราคือตัวแทนเจ้ากรรมนายเวร หรือว่าเป็นตัวแทนให้กับผู้ที่วายชนม์ไปแล้วนะฮะ ให้เขาได้มาร่วมอโหสิกรรมกับเรา ให้เขาได้ร่วมสมาทานศีลไปพร้อมๆ กับเรา เพราะว่าวิญญาณนั้นต้องการผู้นำนะฮะในการทำ หรือว่าในส่วนของว่าด้วยข้อศีลนั่นเอง อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันไว้ก่อนเนาะ ต่อไปก็เข้าสู่ในส่วนของอโหสิกรรมนะฮะ ก็ขอให้พระอาจารย์ทั้งหลายนั้นก็ให้เข้าสมาธินะครับ สาธุครับ ขอบรมพุทธานุญาต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระอาจารย์นพพร อธิจวังโส พระอาจารย์สมบัติ ภูริปัญโญ ท่านอาจารย์แม่ชีเพียงเดือน ธนสารพิพิธ พระอาจารย์ภาสกร ภูริวัฒโน และพระอาจารย์เกียรติณรงค์ กิติวัฒโน ผู้เริ่มต้นในการขอประกาศอโหสิกรรม ให้กับเหล่าพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย ให้ได้มาร่วมเมตตา ให้อโหสิกรรม กับเหล่าผู้ร่วมประกาศและโมทนาความดี อันเป็นเมตตาและมหากุศลในครั้งนี้ ขอจงประทานอนุญาตด้วยเทอญ ต่อไปนะฮะ ก็เป็นการอโหสิกรรมเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อไปเป็นการชุมนุมเทวดา ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้กำหนดจิตกำหนดใจ ใครก็ตามที่เคยเป็นพี่เป็นน้อง เป็นผู้ที่มีพระคุณของเรา เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา บัดนี้เรามีจิตอันเป็นมหากุศล ที่จะประกาศให้อโหสิกรรม เพื่อเป็นธรรมทายทาน จึงขอเชิญท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยาน แล้วก็มาร่วมในจิตอันเป็นมหากุศล ก็ให้มาร่วมอโหสิกรรม มโหสิกรรมไปพร้อมๆ กับพวกเรา ก็ขอเชิญด้วย ขอให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวกำหนดจิตตามนะฮะ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ลำดับต่อไป ขอให้กล่าวตามนะฮะ โมทนาสาธุ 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 กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ โมทนาสาธุ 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 กับพระธรรมเจ้าทุกๆพระองค์ โมทนาสาธุ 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 กับพระอริยสังฆเจ้าทุกๆพระองค์ โมทนาสาธุ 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 กับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โมทนาสาธุ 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 กับพระอัครสาวกเจ้าทุกๆพระองค์ โมทนาสาธุ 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 กับพระอสีติมหาสาวกเจ้าทุกๆพระองค์ โมทนาสาธุ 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 กับพระอรหันตสาวกเจ้าทุกๆพระองค์ ขอพระบรมพุทธานุญาต ขอพระองค์ทรงประทานพระวโรกาส ให้ข้าพระพุทธเจ้าและคณะ พร้อมด้วยพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้ทำพิธี ขออโหสิกรรม ในกรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทล่วงเกิน แก่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า ท่านผู้ทรงคุณพระคุณความดี และบารมีธรรมทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี หรือแม้ด้วยใจก็ดี นับแต่อดีต 16 อสงไขยแสนกัลป์ จนถึงปัจจุบันชาติ เพื่อความหมดเวรสิ้นกรรม เพื่อมรรคผลนิพพาน และความวิมุตติหลุดพ้นได้โดยง่าย ในฉับพลันนี้ด้วยเถิด ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อไปเป็นบทขอขมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนะฮะ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละชาตินั้นเราเคยเกิดเป็นใคร อาจจะเกิดเป็นพระ อาจจะเคยเป็นสัตว์ หรือว่าอาจจะเกิดเป็นมนุษย์มาแล้ว แต่อาจจะไปทำอะไรผิดไม่ดีนะฮะ ตอนนี้เป็นบทขออโหสิกรรมทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านนั้นกล่าวตาม Sammāsambuddho pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Svākkhāto bhagavatā dhammo pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ratanattaye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Saṅgho ariyasaṅgho pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. There mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ทานบารมี ทานอุปบารมี ทานปรมัตถบารมี ศีลบารมี ศีลอุปบารมี ศีลปรมัตถบารมี เนกขัมมะบารมี เนกขัมมะอุปบารมี เนกขัมมะปรมัตถบารมี ปัญญาบารมี ปัญญาอุป บารมี ปัญญาปรมัตถบารมี วิริยะบารมี วิริยะอุปบารมี วิริยะปรมัตถบารมี ขันติบารมี ขันติอุปบารมี ขันติปรมัตถบารมี สัจจะบารมี สัจจะอุปบารมี สัจจะปรมัตถบารมี อธิษฐานบารมี อธิษฐานอุปบารมี อธิษฐานปรมัตถบารมี เมตตาบารมี เมตตาอุปบารมี เมตตาปรมัตถบารมี อุเบกขาบารมี อุเบกขาอุปบารมี อุเบกขาปรมัตถบารมี Ñāṇasampanno pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ญาณวิมุตติบารมี ญาณวิมุตติอุปบารมี ญาณวิมุตติปรมัตถบารมี Ñāṇasampanno pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. มรรคผลนิพพานบารมี มรรคผลนิพพานอุปบารมี มรรคผลนิพพานปรมัตถบารมี Ñāṇasampanno pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Guru ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mātāpitare pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. โมทนาสาธุ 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 ต่อไปให้กำหนดจิตเอานะครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะ จะกล่าวนะ คนเดียว ขออัญเชิญพรหมเทพเทวดา สรรพสัตว์ สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของท่านทั้งหลายที่อยู่ ณ ที่นี้ จงมา ณ ที่นี้ทั้งหมด จงมา ณ ที่นี้ทั้งหมด จงมา ณ ที่นี้ทั้งหมด ขอพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแล ณ ที่นี้ หรือที่พักที่อยู่ที่อาศัยของทุกๆท่านที่ได้ชมได้ยินได้ฟังอยู่ ช่วยเปิดทางด้วย ขอท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล ขอเมตตามาดูแลความเรียบร้อย ขออย่าให้ใครมากลั่นแกล้งขัดขวาง เมื่อมาถึงแล้ว ที่เป็นสัตว์ให้เป็นคน ที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคน ที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคน ที่เป็นคนแล้ว ขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เป็นคนแล้ว ขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เป็นคนแล้ว ขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจ อวัยวะอาการ 32 ครบถ้วน ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจ อวัยวะอาการ 32 ครบถ้วน ด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจ อวัยวะอาการ 32 ครบถ้วน ขอให้หายจากทุกขเวทนา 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 ข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ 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 ขอให้พูดได้ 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 ขอให้พูดภาษาไทย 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 ขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง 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 ขอให้สมาทานศีลห้าได้ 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 บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่ จึงสมาทานศีลห้าได้ บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่ จึงสมาทานศีลห้าได้ บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่ จึงสมาทานศีลห้าได้ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งสมาธินะฮะ แล้วก็สมาทานศีลห้า ว่าตามข้าพเจ้า ขอให้ทุกท่านนั้นร่วมน้อมจิตน้อมใจ เพื่อให้เหล่าสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณ สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้มาสมาทานศีลไปพร้อมๆกับพวกเรา ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นว่าศีลห้าไปพร้อมๆกัน แล้วก็น้อมจิตไปพร้อมๆกัน ว่าตามนะครับ Buddho dhammo saṅgho. ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์ ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม ศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จ ศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา บัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีล ข้าพเจ้าผู้มีศีล ละอายต่อการทำความชั่ว กลัวต่อผลของบาปกรรม ข้าพเจ้าผู้มีศีล มีหิริโอตตัปปะ มีกายเป็นมนุษย์ มีใจเป็นเทวดา เป็น manussadevo ผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลาย ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกาศให้อโหสิกรรม เป็นอภัยทาน เป็นสัจจวาจา ก็ขอให้ทุกท่านนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อไปขอให้ทุกท่านนั้นว่าตามนะฮะ หรือกำหนดจิตตาม ผู้ป่วยติดเตียงนั้นนะฮะ ก็ให้กำหนดจิตเนาะ ถ้าไม่สะดวกในการกล่าว ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอสีติมหาสาวกเจ้า พระอรหันตสาวกเจ้า ทุกๆ พระองค์ พุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศให้อโหสิกรรมแก่ตัวข้าพเจ้าเอง ตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้อง Namo